Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanq Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yaq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq-eu garkawv mae. Dawqdaq-euq sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 6, yawhuiq 22 yawnyir 6 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Nyir ngae nae yaq-anr daefjeq daefkawv yawmuiq-aer maeqnaeq-awq. Tsawrkhav khavlar-awr, tsawrmawq mawq-ir-awr, shir ngae keuvni maqngaer ler-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaqdeuq khawf daefle ngae nae iqbax-euq aryoeq anr-awr daefle-eu mae. Heulof-aer dur-eu mae. Markheu joe ka nar, markheu joe siqle. Tanqkhof ka nar, tanqkhof siqle-eu lof-aer, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf Aqdaq Erbav-euq aryoeq-anr nae jeuqle uvle-awr daefle-eu mirnae, yaq khar daefle-eu yawqghaq navluf khawf iqbax aryoeq pi-awr daefle-eu mae. Shir-eu jeq nae uvlanr taq-euq lafkhoer daefle-eu mirnae, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf daefle-euq yaqnanq tiq ghaq-anr keuvni nar-eu shir-eu jeq piluf mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 51 yawnyir 5, yawhuiq 51 yawnyir 5 lafkhoer aer-eu, daefle ngae nae khaiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Daefdov le ngae nan-anr nae iqbax anr-eu ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, shir-eu jeq lafkhoer iqbax nae uvlanr-awr yashir-eu jeq jav khawf, Yeqsur Kali-euq guiqlanq baqdanae daef-eu jeq uvlanr le-awr, mqmaq maqbyav yarzir bidaef naeqlaf-eu mae. Teumirnae, aqdui-anr gaqnya-eu aqdui-euq Aqda pyeuf-eu ghaq-anr yaghoe mae. Aqda aqdui-anr gaq-eu lof-aer, aqdui khawf yaghoer yagaq mae. Maqghoer maqgaq nya nar, Miqyaer-anr maqsiq nya. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr ghoer-eu gaq-eu bisiq laf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur baqdanae aqdui-anr daefnya ni, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf, mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Heu mae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq byacaevni bimawr laf-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shiqshaq jir paw aqdui-anr maeqnaeq-eu aqdui-euq Aqda jawr-awr, aqdui-anr maeqlaf-eu lof-aer durni, saflar paw khawf aqdui-anr maeqnaeq-awr, sheuqghae nya-eu Aqda jawr-eu mirnae, aqdui saflar yadaef-eu mae. Miqyaer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu-aq, aqdui bi cawv-ir ni maeq-eu maqngeur-a. Aqyawf muiq-eu shawr-eu tsaq-eu dawr-eu lof-aer, bimuiq bidzaq bitsaq bidawr lar-awr, bimuiq bisawr lar-eu gharduq sharnoeq-awr maeqnaeq laf-eu mae. Teugar durni, aqdui, aqdui-euq zaq-anr haw-awr maqdur ler-eu gar-anr maeqtsaq maeqtsanr naeq-awq. Daefjeq daefkawv yawmuiq muiq-aer, yawtsaq tsaq-aer maeqnaeq-awq. Aqma aqda deuq-or, zaq-anr maeqnaeq ngae, khaqmae maeqboeq nae taef-aer maqmaeq maqtsov ni daefmaeq naeq-awq. Nan-anr nae daef gar jawr gar taf-eu daefjeq daefkawv mrjeq sarkawv maeqnaeq-awq. Heulof-aer yamr yashar, heulof-aer yadaef yajawr-a. Maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu jeq taef-aer mrmr-aer daefnar, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu mirnae, Miqyaer nuima maqtsaq nuikhanr maqshir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq-a laer daefjeq daefkawv yawmuiq muiq-aer maeqnaeq-awq. Yawqjeq navluf hawmuiq ni tiqjeq sar-ir tiqjeq yawmuiq muiq laer maeqnaeq-awq. Gar yamr gar maqguv, yawdoer maqya doer ni mrnya larni bimr jawr jawr. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 6, yawhuiq 6 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, yawdoer doer-eu tsawrhaq deuq-or, arkhof jawrgar ir-awr, arkhof khoerdeuq mr gar dzawgeuf-awq laer aer-eu mae. Arkhof gar aq jov-aer mr ta. Dzoeqma pirma maqbaw-aer aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-eu ghaq maqjawr khawf, aqyawfmaf gar mr-eu bym dui nya duidui-eu mae. Jawrlav yamq-anr nae canqgav yamq-anr dzaq-eu gharduq, jar yawqha-euq byoe yawqha-euq banq-anr sar-anr taq-euq siqnya-eu mae. Teumirnae, arkhof mr gar dzawgeuf laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawdaef daefluf-eu zir heu-euq lafkhoer huiq-eu aqjeq-a laer bisiq nya lar-awq. Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr bisiq nya lar-awq. Aqdui yawdaef daef-eu aqdui-euq zir lafkhoer heudeuq jeqhuq yapov mawr mae laer maeqnaeq-awq. Miqyaer uvlanr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq aqjeq-a laer siqnya larni pov nar, aqyawf aqdui-anr bisiq nya lar mae. Tiq tiqjeq-aq, jeqhuq Miqyaer-anr yapov siqduq mae. Miqyaer aqsurghaq-a, aqjox-aer ghae la laer bisiq duq bipov duq-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-anr povduq-awr, Miqyaer-euq gar mrnya larni aqjox-aer yamr, aqjox-aer yajanr la laer siqnya larni yamaeq mae. Miqyaer dawqkawq jawr-awr, Miqyaer-anr bisiq nya lar-awr, Miqyaer gar-anr mrnya larni yamaeq naeq mae. Teumirnae, yaqciq yaqcu mr ngae, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq-eu lof-aer maeqnaeq-awr mrnya larni khaertaer naeq-awq laer aer-eu mae. Teumirnae, yaqciq yaqcu mr-eu khawf, kakhof-eu jeq ya-euq lof-aer dur mae. Smr jeq tiqjeq, aqbur aqli deuq yawdaef aqjox-aer yadaef la, aqjox-aer yajawr la, cawq yurbaw-eu garkawv khawf, aqjox-aer daef-awr jawr-awr ya yurbaw la laer yawmuiq-aer siqduq nyani yamaeq naeq mae. Iqbax maqbi mrni, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq maqya bidov larni, khaqmiq maqbi seuni yanrnya ni yamaeq naeq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq aqli Irtsav miqzaq sheuqder lar ngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq zaqkhav-anr khaer-awr, aqcawq-euq mirkhanq-anr khaerghae-awr bi ir-awr, Irtsav gharduq miqzaq bipov ir-euq mae. Irtsav maqir tsawrhaq, Aqbyaqhaq-euq zaqkhav taef-aer ir-eu mae. Garpaer irluf ngae nae guiqlanq sharsar-aer ir-eu mae. Irtsav-euq gharduq miqzaq tiq ghaq yanya ni cawba laf-awq Miqyaer-or laer, zaqkhav khoerghaq sharsar-aer pov ngae, aqbur tiq ghaq povmawr duq-awr sheuq-awr, Irtsav jawrgar ghofkeuv lar ngae, Irtsav aqbur khoerghaq-anr mawr ngae, mawfkhav lef-awr gaq nuima anr-eu mirnae, Aqbyaqhaq Irtsav-anr oermr barnaeq-eu mae. Heulof-aer pyeuf dzeur yaf-euq garkawv yawmuiq-aer ghovshaw nyani yamaeq mae. Teu uqtaf, guiqlanq saflar paw taf-eu gardeuq-anr khawf bimr jawrjawr. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 4, yawhuiq 6 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Aqda deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Yawmuiq-aer maeqnaeq-awq. Yaciq yaqcu mr ngae, Sanqpaq Yeqsur nae maeqnaeq laf-eu lof-aer maeqnaeq tsovnaeq-awr khaertae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 41, yawhuiq 26 yawnyir 41-anr aer-eu, murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni guiqlanq sharsar-aer yawbeu beu-aer jawr-awq laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu lof-aer durni, aqdui khawf yanr-awr yawbeu beu-aer jawrjawr-aer zaqdeuq-anr yawmuiq-aer yamaeq naeq-eu mae. Miqyaer khawf aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui-anr maeq-eu lafkhoer aqdui khawf tiqpov nar, Miqyaer diq gar yadaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf gaq-eu tsawrhaq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awr, aqyawf khar khageuf-eu zaq yawqghaq navluf-anr diqdiq-aer maeq-eu mae. Teumirnae yaciq yaqcu mr-eu aqda aqma deuq maeqboeq nae maeqngae maqnar hageuf nar, dacuir khawf ymq-awr dacuir nae yajuif-eu mae. Teumirnae yaq, aqsurghaq-euq yaq maqkaq, aqda aqma nuima tsaq-eu lof-aer yuiv-eu gar yadaq-euq mae. Aqdui khawf zaqdeuq lof-aer dur-eu mae. Aqdui-euq Aqda Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui muiqlar shawrlarni, Miqyaer aqyawf muiq-eu shawr-eu lof-aer bimuiq bishawr lar-eu gharduq maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr khar maeqnaeq laf-eu jeq-anr aqdui yadaq ngae, laqkhaq caer-eu jeq jav-eu maqngeur-a. Noeqshaq-eu jeq taef-aer jav-eu mae. Aerkhawf, maeqnaeq laf-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq-euq gharduq, aqkar nuima sarlaevni ghae-eu jeq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr-euq guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr guv-awr Miqyaer-anr gaqni maeqnaeq-awq. Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 5 khawr-eu 7, yawhuiq 6 yawnyir 5 khawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf hawr-eu ghaq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Nawmaf-anr bif-eu zanrdawq khofdawq heudeuq-anr tiqjawr-iq taqngaer. Nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Irkanr jawr ngae, garmanr kaq gar ir ngae, ghaqnaq naqluf ngae, gar mrluf ngae maqaer, zanrdawq khofdawq heudeuq-anr guipov pov-awq. Aqmyanluf maqngaer lerni, noeqmawr noeqkeuv noeqdov larni teulof-aer janr-awq. Yaq, aqma aqda-anr yawzeu bawni maeq-awq. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr 2, yawhuiq 6 yawnyir 1 khawr 2 lafkhoer aer-eu, zaqdeuq khawf Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu lof-aer aqma aqda-euq aerdawq bi narhaq-awq. Zaqdeuq khawf heulof-aer janr paq-aer ghae-eu mae. Yawqha-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, mirtsaq khoertav tiqkhaeq jawr ngae, zirbaw zir yani yawqha-euq aqda aqma-euq aerdawq narhaq-awr yawzeu yabaw mae. Aqma aqda deuq zaqdeuq-anr yuiv ngae, nuima maqpaer ni maeqnaeq, nuima paerpaer-aer diq-eu jeq taqbi pyeuf. Tsawrhaqzaq-euq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq maqbi dovlar nya-a. Aqma hawr-eu aqda nuima tiqgar yatsaq mae. Maeqbawq tiqgar yagm mae. Maqtsaq nar, maqgm nar, maqmaeq nya-a. Jarlif lafkhoer aer-eu, tsawrhaq nyiq ghaq maeqbawq maqmr dzoer taf taq nar, tiqkawv lof-aer irtaf lartaf irdzoer lardzoer nya mae lor laer aer-eu mae. Maqir maqlar taf nya-a. Nyiq dzer yaq maqtsaq ler-aer, tiq ghaq tiqjeq ngaeq, tiq ghaq tiqjeq aer-eu maqtsaq-a. Aqda tiqjeq maeq, aqma tiqjeq aer laer ghae-euq nar, yaq nuijan maqjav-a. Yaq maqpyeuf ler nya-eu jeq ardzaeq-aer taqnoeq tmq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqda yaq-anr gaq-eu lof-aer, Miqyaer khawf aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr gaq mae. Yaq nae maqyaef maryaef-aer mrlaeq-eu jeq-anr haw-awr, janrnya larni tsaqtsaq ni taef-aer maeqnaeq-awq. Maeqnaeq tsovnaeq gar maqnarhaq-eu tsawrhaq saqle yanqle taef-a. Maeq gar tsov gar narhaq-eu tsawrhaq-anr aqcawq yawzeu baw-eu mae. Yawqha-euq nuikhanr byanlar-eu jeq arnavni muiq-eu nga. Aerkhawf, aqdzawq argan deuq yawhaiq jeq-anr maqbyaer coer-a. Yaqsiq tsawrganr byan-eu deuq naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq tsawrganr anrlar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, yaqsiq tsawrganr-euq dawqpaeq duqcir pyeuf-eu mae. Yaqsiq tsawrganr hawr-eu dawqmaeq dawqtsov-anr byae-eu deuq-aq, aqdzawq argan mae. Aqdzawq argan deuq naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq yaluf yasher taef-a. Muiq-eu jaq-eu tsawrhaq oeqpaq oeqma deuq-anr jeqbir bifnaeq nya khawf, iqbax mr-eu deuq-euq pyurshuir myawqganq yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-euq laf-anr anrler jir taef-a. Irsaqyaq deuq nae yarnav mr-awr yale-euq khawf, maqtsaq maqdawr-eu deuq nae biflav byov jir-eu mae. Yawqha-euq zaq-anr dacuir nae maqyuiv-euq aqda-aq, yawqha-euq aqli-anr maqgaq-a. Yawqha-euq zaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yawkhav khav-aer maeq-eu tsov-eu mae. Yawtsaq yawdawr deuq yadzaq yadawr daev khawf, maqtsaq maqdawr-eu deuq maef-eu shuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyeuflar-euq naeq-aer diqdiq-aer maeqnaeq-awq. Aryamq taqdawq, nanpar taqpar, yawnyir ghae ngae nae maeq-awr maeqdavlef-awq. Huiqlar-awr maeqma laer aryamq-anr taqdawq. Navler-awr siqler ni janrnaeq-awq. Aryamq tsaq ngae yaq-anr maeqpar tsovpar-awq. Yaq cawv-ir ni ghaq baf taqbaf-a. Nuima huiq-eu tsawrhaq laeq-eu shaqbymr bitawv-awq. Aqyawf-anr kakhof naeq-eu arsaq saq-eu maqbaw-a. Dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf-eu zaqdeuq-aq, tiqnan-aq, yaqsiq tsawrganr byanlar taef-a. Tsawrhaqzaq garkawv aqjox-aer kawv khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq nuikhanr-anr tanqshir ler-awr, arsaq saqlar ngae uqduq yaduq ler-eu mae. Tsawrhaqzaq sarjax yif gar nuikhanr jav-awr, jaqmyawf zaq irsaq irtaw yaq maqtawq-a. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq zirbaw zirya-awr, nuisar of-eu uqtaf, khanqlanr khar maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq dzer yaqluf gm-awr siqnya-awr mr-eu jeq bipyeuf-awq. Yawqha-euq zaq, yawqha-euq daefzir lafkhoer mirtsaq khoertav jawr ngae, yawqha-euq gharduq yawqjeq navluf muiq-awr, zirbaw zirya-awr, yadaef yajawr ni, aqda aqma-anr yawzeu bibaw-eu tsaq mae. Ardanq bae-awr arsaq saqngae keuvni yif-eu tsaq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, maeqnaeq laf-eu jeq yawqjeq navluf-anr yadaq ngae, laqkhaq caer-eu jeq jav-eu maqngeur-a. Noeqshaq-eu jeq taef-aer jav-eu mae. Aerkhawf, maeqnaeq laf-eu jeq-anr yadaq-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, aqkar nuima sarlaevni ghae-eu jeq-anr taf-eu yawtsaq yawdawr jeq-eu guiqlanq ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq-anr yuiv ngae, diq ngae, aqlaf nae taqtaev, aqkuir nae taqbaev, dacuir nae yadiq mae. Dacuir-aq, lafkhoer maqdeu ler-a. Lafnyir shaqjir-anr navler-eu taefmae. Zaq-anr dacuir nae maqyuiv-euq aqda-aq, yawqha-euq aqli aqbur-anr maqgaq-a. Yawqha-euq aqli aqbur-anr gaq-eu aqda aqma-aq, yawkhav khav-aer maeq-eu tsov mae. Maeqpaq-aer ghae ngae jawr maeqnaeq-awq. Maqnarhaq-aer dawq maqghov naqlaeq laeq nar, dacuir ya yuf mae. Heulof-aer janr-eu tsawrhaqzaq, yaqciq yaqcu mr-eu yawmuiq-aer mr-awr, yawqha-euq zaq-anr muiq-eu garma tsaq-eu garma kanr-anr sheuqghae-eu mae. Diqdiq-aer maeq-eu artiv-aq, tiq, dawqghof maqdov ngae, nyiq, yawlaeq toeqmaeq ngae, smr, dacuir nae diq, oeq, guiqlanq sartaf, ngaq, gaqma laer bisiq nya lar-awq. Kof, aqcawq naeq-aer bitsaq bijoer ler-awq. Gaq-eu bisiq nya lar-awq. Aqda aqma aqlaf toeqciv naeq, aryamq ymqtaf naeq, ghaq bifnaeq, aryamq bifnaeq, yawzeu bibaw, heu-aq, yaqciq yaqcu mr-eu gar taf-eu jeq pyeuf-awr, zaq-anr daefjeq daefkawv, canjeq cankawv maeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Heu-aq, zaq-anr maeqnaeq-eu daefjeq daefkawv maeqnaeq-eu aqda aqma deuq-eu gar pyeuf-eu mae. Zaqdeuq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-awr gaqni maeqnaeq-awq. Zaqdeuq aqda aqma-anr yawzeu bawni maeqnaeq-awq. Zaq aqda aqma aerdawq maqnarhaq ngae, nuima paer-eu lafkhoer taqdiq. Aqda tiqjeq maeq, aqma tiqjeq aer-eu jeq taqjanr. Aqda aqma zaq nuijan javni, dawqpov pov duq maqbi javni, dawq tiqkawv lof-aer tiqdawq lof-aer ymq-awq. Zaq-anr maeqnaeq ngae, nyiq dzer zaq maqtsaq ler-aer tiq ghaq tiqjeq ngaeq nar, zaq dawqpov jav-awr maqjan-a. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq Miqyaer taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawr mir khoertav ya kale ngae, ngaq saflar ghawrmawr laer mr dan ma. Teungae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf nawr ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf nawr mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq.